Куыд зонӕм, ацӕугӕ къуырийы куыст закондӕттӕг органӕн нӕ разынд фӕстиуӕгджын. Комитеты рабадтытӕ президиум ӕмӕ фӕстӕдӕр та дыууӕ хатт снысангонд сесситӕ нӕ райстой хицауадӕй цы вазыгджын законы проекттӕ бавдыстӕуыд, уыдон. Президиумы рӕстӕджы оппозицион депутатты фиппаинаг уыд, паддзахадон бюджеты ивындзинӕдтӕ ӕмӕ 2005 азы ног бюджет ӕгӕр рӕгмӕ кӕй ӕрбавдыстӕуыд, уый. Зӕгъгӕ нын фадат нӕ фӕци йӕ сахуыр кӕнынӕн ӕмӕ йын афтӕмӕй райсӕн нӕй. Зӕгъгӕ, боны фӕткы лӕууӕг хицӕн фарсытӕ сты кӕрӕдзийӕн ныхмӕвӕрд хъуыдыхӕссӕг ӕмӕ сӕ домдӕу аиуварс кӕнын, фӕстӕмӕ сӕ хицауадмӕ арвитын. Ацы хъуыдыйыл хӕст депутаттӕ сӕ позици бамбарын кӕнын фӕстӕ ацыдысты президиумты залӕй. Президиум дарддӕр цы боны фӕтк сфидар кодта дӕс фарстӕй, уыдон фӕдыл снысангонд ӕрцыд сесси дӕр, фӕлӕ йӕ ауадзынӕн не ртымбыл кворум. Парламенты сӕрдар Тататалан бахӕс кодта, цӕмӕй бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитет ауадза сӕрмагонд рабадт ӕмӕ бахынцой ӕнӕразы депутатты фиппаинӕгтӕ Хӕбӕлаты Азайы хайадистӕй. Комитет дӕр снысангонд ӕрцыд, фӕлӕ фарстытӕ цы депутаттӕм уыд, уыдон нӕ бацыдысты йӕ куыстмӕ. Парламенты къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕмӕ финансты министрады информацийы бындурыл фехъусын чындӕуыд ӕнӕразы депутаттӕн, ног азы къӕсӕрыл ахӕм ахаст кӕй бандавдзӕн не мбӕстӕгты цардуагыл негативонӕй, уый. Сесси ауадзынӕн иу къуырийы мидӕг дыккаг бафӕлвӕрд дӕр разынд ӕнӕбындур. 34 депутатӕй сессийы куысты хайад истой дыууынӕй. Парламент нӕ райста дӕс фарст. Фыццаг фарст банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ уыд Конституцимӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл. Уый бавдыстгонд ӕрцыд, сессийы куыстмӕ цы депутатты къорд не рбацыд, уыдон инициативӕйӕ. Бюджет республики на 2021 год самый актуальный на сегодняшний день. От этого, от принятия вот бюджета зависит и повышение заработных плат наших граждан, в том числе и деятельность всех органов государственной власти. Я думаю, что это, по крайней мере, непорядочно по отношению к населению нашей республики вести себя именно в таком русле на сегодняшний день, прикрываясь разными неблаговидными предлогами, не ходить на сессии, блокировать работу парламента. Никто нам этого права не дает, ни Конституция Республики Южная Осетия, ни регламент работы парламента Республики Южная Осетия. Так что я думаю, что в целом и народ, и мы сделаем выводы из того поведения ряда депутатов, которые сегодня блокируют работу парламента Республики Южная Осетия, прикрываясь трагедией, которая произошла у нас в республике. И мы все как один тоже именно потрясены той трагедией, которая произошла. Мы все тоже за справедливость расследования данного происшествия, но вместе с тем мы не позволяем себе не выполнять свою основную работу, работу законодателя, работу депутата парламента Республики Южная Осетия. Теряется абсолютно всякая логика событий того, что происходит. Те депутаты, часть депутатов, которых избирал народ, отказываются этому самому нашему народу идти навстречу. И сейчас целый ряд граждан недополучит или не получит какие-то финансовые средства, как раз таки при знаменовании Нового года. Вот такой новогодний праздник они нам сейчас преподнесли. Я думаю, что оценка, и достаточно жесткая оценка этому будет, гораздо более жесткая, чем они могут предполагать. И тут дело не в каких-то правоохранительных или каких-то еще органах, дело именно в том самом народе, который, я думаю, сегодня окончательно понял, кто и что из себя представляет. И, к большому сожалению, понесет ответственность за то, что они выбирали тех, кто с ними сейчас так обошелся. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза фехъусын кодта, бюджетмӕ цы ивындзинӕдтӕ хастӕуыд, уыдон куыд бандавдзысты не мбӕстӕгтыл, уый. 11 декабря правительство Российской Федерации приняло решение о том, чтобы выделить Южной Осетии 79 миллионов 700 тысяч рублей на оказание помощи в борьбе с распространением ковида. Это средства на оборудование специализированное, в том числе бак-лаборатории, это средства на медикаменты, это средства на средства индивидуальной защиты и выплаты врачам. Если мы в этом году эту поправку не примем, это означает, что мы не имеем права эти деньги расходовать ни в этом году, и, соответственно, в следующем году тоже это ставится под вопрос, потому что До 1 февраля, как в этом распоряжении написано, мы должны отчет о том, как мы их расходуем, предоставить. То есть из этого будет следовать, что несмотря на обращение правительства, даже принимая во внимание, что работа шла большая, подготовительная для того, чтобы эта помощь была оказана республике, парламент игнорирует эту работу, парламент, получается, не видит эту проблему, которая ставится в выделении этой помощи, и мы эти деньги можем просто потерять. Результат будет тот, что в бюджете эти деньги отражены не будут, хотя они придут в Республику Южная Осетия, но в следующем году, когда будет анализ того, как они используются, мы увидим, что будет сказано, что по всей вероятности Южной Осетии эти деньги не нужны. Это первая проблема. Вторая. Если вы помните, уважаемые коллеги, с одобрения парламента, в том числе, об этом говорил Александр Михайлович, когда предлагал соответствующую поправку, проведена централизация отрасли, правильно? Централизация отрасли. И когда мы будем говорить уже о 2021 годе, централизация у нас фактически свершилась с 1 декабря. То есть деньги, которые заложены на зарплату врачам в здравоохранении, они будут заложены на 1 месяц. Я имею в виду районные больницы, ФАПы, амбулатории. И тогда никакой 1/12 не хватит на выплату заработной платы для наших врачей, уже начиная с января. Возможно, я немного предваряю ситуацию, а в 2021 году я поговорю все-таки немножко отдельно, но вот это тоже надо иметь в виду. Значит, 2020 год, что еще там есть, кроме 79 миллионов 700? Там есть поправки в инвестиционную программу. То есть мы переставляем в соответствии с теми решениями, которые сопредседатели подписали 16 декабря, уважаемые коллеги, мы осуществляем перераспределение средств внутри тех объектов, которые есть. Если это перераспределение не случится, мы примерно 20 миллионов, первоначальная оценка по инвестпрограмме, точно так же теряем за этот промежуток времени. То есть потому что работают соответствующие пункты решения сопредседателей, по которым 50% остатков инвестиционной программы снимается, потому что они не были своевременно освоены. Это тоже надо иметь в виду. Бюджетмӕ хастӕуыд 212 милуан сом ахӕм вазыгджын фарстӕн, куыд Ручъы тъунелы уылты резервон электролини рауадзынӕн. Куыд зонӕм, электроэнергийы хӕххытыл арӕх ӕрцӕуы аваритӕ ӕмӕ уый аххосагӕн нӕ республикӕ цалдӕргай бонты баззайы ӕнӕрухсӕй. Часть средств, которые в инвестиционной программе были предусмотрены на резервирование средств на оплату технического присоединения, она перенесена на другое направление и в качестве субсидии ГУП «Энергоресурс» включена в бюджет 2020 года. Поправки, чтобы «Энергоресурс», подписав соответствующее соглашение, уже начинал выплаты. Мы понимаем, что в этом году мы, скорее всего, это не успеем, но эти деньги уже, они предназначены именно на начало финансирования договора энергоресурса о техническом присоединении, то есть это проводка кабеля через Рокский туннель, то, что есть. Мы об этом резервном источнике питания говорим всю историю существования этого государства. И вот сейчас, когда зимой, не дай бог, конечно, но не исключено же, правильно, каждый год наблюдаем. Да, конечно. Будет у нас, значит, без света будем сидеть, то мы будем все говорить спасибо. Определенным людям. Куыстмызд райсын у хицӕн къуыхцыдзинад, кӕцы азы кӕрон бандавдзӕн хицӕн организацитыл. Мы знаем, что у нас пока нет фонда социального страхования. Больничные, в том числе декреты, они выплачиваются за счет фонда заработной платы. В основном это накопившиеся те больничные и декретные, которые есть, которые как раз таки обусловили эту нехватку. Поэтому в качестве выхода аварийного, который был предложен, мы переговорили, заведующие люди ответственные говорят, хорошо, мы до января с этим подождем, если поправки не будут приняты. Если поправки будут приняты, то, естественно, все станет на свои места. А что касается именно их зарплаты, будет принят бюджет на 21 или не будет принят, они в январе эту зарплату получат. Что касается двух организаций, о которых мы знаем с вами, архив и лесхоз. Там Тоже нами дано указание, чтобы для того, чтобы заработная плата им хватило, мы не перечисляем пенсионный фонд и подоходный налог в этом году, чтобы не допустить невыплаты им вот этих вот, так сказать, в полном объеме, в полном размере заработной платы. Так что то же самое, то есть мы, понимая, что может такое случиться, что поправок не будет, мы в определенной степени идем, ну, скажем так, на некоторую задержку выплат в бюджет и в пенсионный фонд тех платежей, которые предусмотрены. Так что они это получат, если поправки пройдут, все платежи в пенсионный фонд и в бюджет, они пойдут должным образом. Бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ йӕхирдыгӕй акцент сӕвӕрдта фиддонты кодексмӕ цы ивындзинӕдтӕ хастӕуы ӕмӕ Национ банджы директорты совет сфидар кӕныны фарстмӕ. Один из проектов, предлагаемый нами для рассмотрения, предполагает изменения, касающиеся налогового кодекса. Если мы не примем предлагаемый нами проект, мы его из года в год принимаем, и сейчас его тоже необходимо принять, потому что в противном случае с Нового года у нас существенно вырастают тарифы по госпошлине, что по некоторым видам госпошлины тарифы могут очень существенно сказаться на, ну, если не сказать благосостоянии людей, то негативно отразиться, конечно. На финансовом благополучии. Да, на финансовом благополучии. И это первое. И второе, также очень ожидает нашей сессии Национальный банк, которому необходимо утвердить, да, новый состав Совета директоров, потому что у 3 членов Совета директоров истекают полномочия, и если у них Совета директоров не будет, то их работа, по сути, будет блокирована. Поэтому это тоже очень важные вопросы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон бригадӕтӕ кусы, уыдон куыстмыздтӕ дӕр цӕудзысты урӕд. Иумиагӕй бюджеты ивындзинӕдтӕ зӕгъӕн ис бандавдзысты паддзахады змӕлд ӕмӕ цардхъомдзинадыл. Бюджет это не что-то виртуальное, то, что придумала там Аза Константиновна или там в парламенте. Непринятие бюджета это достаточно, вот не хочу нагнетать, не хочу там пользоваться такими, другого не могу подобрать. Непринятие бюджета это очень близко к катастрофе. Очень близко. Я уже не говорю о тех огромных имиджевых потерях, которые несет республика, потому что любую нашу неудачу, вы понимаете, с большим удовольствием подхватывают в сопредельные республики, и, конечно, оттуда информация уходит и в европейские страны, и так далее, где они беспрерывно, значит, крутят и хотят сформировать мнение о некой недееспособности нашей республики в целом. Но помимо всего этого, если чисто из практических изображений, то поверьте, уважаемые граждане, непринятие бюджета отразится на каждом, без исключения, гражданине Республики Южная Осетия. Другого не может быть просто в принципе. И опять же, возвращаясь к этому, к тому, что единственным источником власти в республике является народ, и народ потом проводником своей воли делает, выбирает изнутри, из самих себя выбирает президента и депутатов. Это, в принципе, две всего в республике, в государстве, это всего-навсего две выборные должности. Наш народ, который является единственной ценностью, которая есть у нас в республике, в принципе, вот он своим проводником своей воли сделал часть депутатов, которые сейчас вот такое отношение к этим самым своим избирателям показывают. Сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл йӕ хъуыды банысан кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир дӕр. Зӕгъгӕ нын адӕм кӕддӕриддӕр сты фыццаг рады хъуыды кӕнинаг ӕмӕ ныр ног азы къӕсӕрыл сӕ интерестӕ аззадысты фӕсфӕд. Абон шы ситуация исламлахна хусайры мафта никунадис. Парламент ма хишап тахай, абон нақандам каништахсга шайтахай. Ама автокашдуи раст Хотя парламент акма куси, ма хишап акма куси куима адам тахай. Кадичи ша президента, шатака хия, ва дираста кшо. Адроди бого, ваканди да бохастат ма олчида адам кус хаскан автодженис. Фалабон мох бюджет морайсан. И раст нав. Мене ноза Константина завтра. 70 миллион рублей на канака 7 здравоохранения. Коронавирус лахай. Медикаменты джиз, оборудование джиз, ашкасы зоной джиз. Хай шада мантана касен чашашада. Макод. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн МВД кусджытӕ иууылдӕр сӕ фронты балхӕной госохрана, оборона, Моцесароптӕ, образование. Зенебор, нӕхи адӕмы ныхмӕ сӕм махы. Парламент мы тыххӕй бахсӕм, допустим, нӕхи сӕры тыххӕй МВД адӕмы сӕнӕй нӕхи адӕмы ныхмӕ кусӕм махы. Ӕдде ма кӕсӕм, это не знӕгтӕ, сӕхи куы кӕнынц. Мах та мидӕгӕй нӕхи пырх кӕнӕм сӕ тыххӕй. Исты указанӕй таис парламент адӕмы хистӕрӕн сӕмӕй надӕм ныхмӕ афтӕ сӕм ие. Раззагӕ мӕ нӕ фӕнда кусӕн захам парламент, о наша. Мӕ кӕддӕ нӕ фӕнды кусӕн нӕтӕ нӕ полиса, создавать кӕнӕм мӕ. Самородус кӕнӕм парламент машӕн, хӕзӕртӕ, мадӕтӕ, махӕзрӕ кӕнӕм мӕ, нӕхсӕрӕ махӕзрӕ кӕнӕм. Нӕ гӕнӕн дохтыртӕ кусӕн. Да алкӕмӕн дӕр ис йӕхи дӕстӕг. Алкӕмӕн дӕр ис йӕхи бынат, корша. Фӕлӕ бакӕс адӕмӕн. Адӕм уже депутаттӕ кусын бода чилехша, уже юда мазилин бода. Мӕ сымах бакодтам, нӕхӕдӕг уйо. Да, закон чи фӕради хъуымӕ закон, закон да хъуымӕ фӕргундӕр шава. Лӕгӕн динай. Мӕн нӕ фӕнды сӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ сом преступный мире машан, обычный маму қобыл кәну яшырыз. Мӕн фӕнды сӕмӕй МВД тытия тытия кәна. Мӕ чи фӕрад дисне, вата хъуымӕ спада хастуна. Рада министрӕ мӕ рада кусӕгӕй хъуымӕ закон хъуымӕ жок кәну көлем бәлахта. Мӕ дюлегӕнӕ хъуымӕ баблашка. Вата шайтан çok лапута. ما جاتش ويبقى تقدم ساسات سوت تشيرتو يرسو تخا يكتخا شتخا Абой шар саразем шарды махе мири шарды миде бинде bunlar. Бюджет на бюджет ишот ресу шарды рашан код ми мохне иса. Да менендер лишний пердис допустим кемедер кемедер. Виу нахи лишний код. فلو شي يوم متخيط زي نمبر أضن تشكوتي. ما مقتا كسشتو بيجت قارويسن بيجت قارويسن لا أوتش ردين بوده چینا کوسه وین ردین ما چی کوسی که کده خردین بوده فلم كرجع قوة باخ واجن بارن ندرجن الجناي يمو تستنى بطن بلا ما بوكو سبيما كان نيست فندس راز مان Кӕронбӕттӕны парламенты сӕрдар Тататалан ӕрӕмбырдуӕвджыты иумӕ хъусдард аздӕхта ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕн сӕ ратӕдзӕнтӕм ӕмӕ интернетон хызӕджы цӕугӕ негативон информацион куыстмӕ. Мы все знаем, что по социальным сетям сегодня развернута очень большая такая кампания по дискредитации руководства и парламента. Я скажу то же самое и парламента Республики Южная Осетия. Очень большая работа ведется именно по линии социальных сетей, именно чтобы очернить руководство нашей республики, чтобы весь народ Республики Южная Осетия, вот благодаря этим публикациям, комментариям, забыл то позитивное, хорошее, что было сделано с 2017 года, что было сделано в 2019 году парламентом Республики Южная Осетия, и все это свести к нулю. Я еще раз говорю, партию «Единая Осетия» выносят в том ракурсе, что мы проправительственная партия, пропрезидентская. Я горжусь этим. Я горжусь, что партия «Единая Осетия», и я член партии «Единая Осетия», и что мы пропрезидентская партия. Потому что я ничего плохого в работе нашего президента не вижу. Человек с момента своего избрания делает все возможное на благо своего народа и на благо своей республики. Другое дело, иногда как-то получается, иногда не получается. Но я повторюсь, наверное, скажу слова Владимира Степановича, не ошибается тот, кто ничего не делает. Но я сегодня горжусь, что я и председатель партии, и что я сторонник президента Республики Южная Осетия, который, я уверен, и вот это резонансное дело доведет до конца, и все будет по справедливости, и все виновные понесут заслуженное наказание. Так что, уважаемые коллеги, никаких оснований у меня и у фракции «Единая Осетия», у всех членов партии «Единая Осетия» нет, чтобы мы краснели перед народом Республики Южная Осетия, потому что мы делаем все от нас зависящее на благо нашего народа и нашей республики. Второе, я хочу поблагодарить также фракцию партии Единства народа, также фракцию партии Коммунистической партии Республики Южная Осетия за ту гражданскую позицию, которую они сегодня проявили, проявили именно в интересах своего народа, своего избирателя, убрав все там недопонимания, все личные какие-то дела в сторону. И сегодня из-за своих избирателей, из-за своего народа, на благо нашей республики, они высказали свое мнение по принятию бюджета республики. Большое им спасибо, большая благодарность за ту позицию, которая у вас есть. Но вместе с тем я не понимаю, честно сказать, не понимаю даже, ну ладно, есть у нас фракции партий, которые мы видим, что они стремятся к власти, они делают все возможное и невозможное, все законное и незаконное, чтобы достичь вот своей цели. Но вместе с тем у нас есть депутаты-одномандатники, которые позиционируют себя отдельной какой-то фракцией или объединением депутатским, которые нам заявляют, что у них у каждого свое видение данной проблемы. Однако же мы никакой принципиальной позиции этих депутатов, одномандатников на сегодняшний день тоже не видим. Спасибо, уважаемые коллеги, спасибо, уважаемые приглашенные. Я думаю, что и фракция «Единая Осетия», и все те депутаты, которые сегодня душой болеют за республику, за народ, за процветание нашей республики, сделают определенные выводы, сделают определенные заявления. И еще раз я повторяюсь, если мы все за справедливость, за законность, то этот закон мы должны требовать не только у правительства, но и в парламенте. В парламенте, чтобы мы тоже соблюдали закон, регламент работы парламента. Спасибо большое.